Misafiri ano studio: Šerife Balaj, ansambleista ani Prizrenoski komuna kota PDK partija. Kova isi to godinipe vaš džiakanutno raipe ani Prizrenoski komuna. So gndinela vaš lokaluno alosaripe. Štar berša ano raipe Has Kuka na si toj realizimi romani čhib. Šaj te šunen ani emisija Misafiri ano studio, kova transmitingjola arat pe ora 22 thaj 30 minutja live ano Facebook.